עס איז א אינטערעסאנטע זאך, כ'פאר דא אריבער אין טאמס ריווער דא אין די מעיפל טרי עריע ביי אלי וועבער'ס, כ'פאר דורך אלי וועבער'ס הויז, ווער ס'וואטשט נאכנישט ביי די וועי אויף סאושעל מידיע, ווי זייסטו דיין אקאונט מ'קען. אלי וועבער אדער The Weber אויף אינסטעגרעם. סאך אינטערעסאנטע זאכן דארט, עכטע שיינע זאכן מ'קען וואטשן, באט עניוועיס, כ'בין דא ביי זיין הויז, און ער האט געמאכט דא א שמחה א שבע ברכות אין זיין הויז, גרויסע שיינע הויז, קיין עין הרע אין טאמס ריווער, און ער האט אראפגערופן דא סרולי גאלדביק אלל די וועי פון ליל שישי פון מאנסי, און סרולי זאגט מיך אז דו ביסט שוין דא, לאמיר שוין מאכן עפעס א ווידעא האט עפעס צו שערן פאר די עולם, געגאנגען סרולי וואס האסטו צו שערן מיט די עולם? סאו ס'עט זיין מירצעשעם די יאר פסח די ערשטע מאל וואס ס'איז דא א היימישע פראגראם עכט היימיש חסידיש אין א האטעל אין ארלענדא וויטש איז די ברענד ניו האטעל וואס א מענטש האט אפגעקויפט א אלטע האטעל און איבערגעמאכט א היימישע איד האט א היימישע אינגערמאן איבערגעמאכט ברענד ניו אלע רומס און אלע פורניטשער אלעס אלעס איז ברענד ניו די עקוויפמענט די טעלערס די קיטשען אלעס איז ממש ברענד ניו. געוואלדיג, דו דארפסט אפילו נישט קלינען פאר פסח, דארפסט נישט אריין קיין שאלות און כשר'ן, אלעס איז מסודר ברענד. די איינציגסטע קלינען וואס מען דארף איז פון די איבערבויען, באט די כשרות ווייז מאכט עס מיך סאך לייכטער אז אלעס איז ממש כשר לפסח, אלעס איז ניי. און פארשטייט זיך די עסן, אונז וועלן פאוקעסן אויף די עסן אז ס'זאל זיין ממש. ליל שישי סטייל. יא, אם ירצה השם, היימיש, באטעמט, געשמאק. ס'וועט זיין אלע מיני פישן, למשל איך וועל דיר געבן איין עקזעמפל נאר פון די פיש, ס'וועט זיין צווישן סעמאן פיש מיט געפילטע פיש, פאלשע פיש, ווייט פיש מיט קארפ, אז אלע לעבעדיגע קארפ, אלע חומרות. אלע חומרות, אלע זאלן קענען עסן מיט. געוואלדיג, וואו. און מצות, דריי מיני מצות, סאטמארע מיט בדץ מיט קוממיות, איך זאג סתם א עקזעמפל, אפאר מיני וויינען. חיים של יד, חיים של מכון, אלעס. אלע מיני דאס. ס'וועט זיין א פראגראם פאר די קינדער, בעיביסיטינג פאר די קינדער מיט פראגראם פאר די קינדער, מיט א קאנצערט מיט בעל תפילות און שיינע. שיעור דף היומי. ס'וועט זיין בעצם א שיינע שיינע פראגראם. דעמאלטס איז איך ווייס נישט וויפיל רומס איז געבליבן נאך איבעריג, איך בין נישט. וויפיל רומס איז די גאנצע האטעל? די גאנצע האטעל איז סך הכל אכציג רומס. צווישן די משגיח מיט די סטעף וואס מען האט איז נישט געבליבן איז נישט דא קיין פלאץ פאר צופיל מענטשן, און ברוך השם ס'האט זיך שיין אנגעפילט מיט די עולם. באט כ'ווייס עפעס רומס איז נאך געבליבן, באט עטליעסט ווען איך האב גערעדט מיט מיין סעקרעטערי נעכטן נאכט, און הואעווער דער וואס וויל אדער דער וואס דארף פאר וואטעווער ריזען קען זיך נאך יעצט איינשרייבן, איי געס אפרים וועט געבן די פאון נומבער שפעטער, און כאפטס אריין ווייל ס'איז עכט א געשמאקע פראגרעם. און ס'איז היימיש, געשמאק, נעבן, ס'איז צוויי מינוט אוועק. עס מאכט זיך נישט יעדן טאג אזעלכע אזעלכע זאכן. ס'איז צוויי מינוט אוועק פון די אלע פארקס דארטן אין פלארידע, און סתם אזוי ס'וועט זיין סעקיוריטי דארטן א גאנץ יום טוב דארטן פאר די האטעל. געוואלדיג. אקעי, מ'וועט עס פאוסטן בעזרת השם.